Assalamu alaykum kanalımızın görüşleri. Bugün 7 avgust 2022 yıl. Nöks maşın bazarından çıktım. Videonu 2 bölüm kıldım. Damas tarabatkalları 2 bölümde damaslar. 2 bölüm Kuda Kalesi. 1 günü tüste çıkadı. 1 bölümde körüp olup 2 bölümden görseniz sizler sorgan maşlar çıkıp olum mümkün. Koldan gelince sizlerin sorgalarınızı türüge hareket ettim. Ondan olsa biz videonu basayımız. Siz körüden şarşamam. Сауда кетип атыр. Nexia 2-ге 2013 гибрид метан контейнер. Мада жите пятно бар, а? Полот. Ишти көрөт. А. 52 сурап атам. 52 миллионго сурап атам. Балам жакшы. Мада жите пятно бар дейди. Керек жерде иштетилген бе? İstetilmeyen ne? Neşe mi parabek? 160 mi parabek? 52 sonra tuttu, 53 olsa birinde tuttu. Şimdi telefon numarası yazmaya koyuyor, ketetin şer. Ketetin şer telefon numarası yazmaya koyuyor. Soda o atırttı. Neyse, ekilerin bakılar sandayı batır. 2013 için aytkandı. 52 sonra alı batır. Jonpolat. Berey. Mana nima o'shinga? Mana qaysi sotiladiz. Su 53 ga ketadigan chiqar. Matiz ko'rik deganlar uchun 2009 yil Matiz. Necha ming pravok bo'ldi-kun? 290 mın boptu ya. 290 mın probek dedi. Metan var. Metan var. Kraska kanday? Kraska polni kraska. Polni kraska ya. Udar pudar? Ya, udar yok. Udar yok. Maşın polni kraska. Körünüşü jaksı, jıltırap turuptu. Udar pudar yok dedi. Кемчиликлер кандай? Сететин жерлер барбы? Кадовой коробка. Коробкада азыр мотор. Коробкада бар, я? Нега чыгарып беремей? Я чыгармайт, добус. Добус бар, я, кандай? Мотор жаксы ма? Нормально. Кадовойлор? Жаксы. Жаксы. Канча айтасыз? 40 айтат, келсин. 40 айтылады, келсин бар. Договор бар, тер. Вариант жок, тек накка ма? Кайын машина? Нөксүткө. Нөксүткө. Телефонуңузду айтчу. 99 567 1985 Kız kılavuz kabalası böyle arkadaşlar. Tak Nexia 2 2015 yıl 91'de 6 Biz kondisyoner metan bar. Kraska kanday eken? Radnoy kraska. Şürgeni? 150 000. Простой. Машинын салонлары жаксы. Иколлары мына линия бойдон тасталган метан бар. Калай деген сабышмы? Так балонларым жаксы. Краска родной дейди. 1-де 6 Nexia 2 сурагаларга. Айда жүрө кырылган жерлер болсо китте. Канча айтасыз? 72 миллион айтады. Вариант кандай? Автокредит пен нақ. Телефон? 651-08-70-90-лық 70-08-70 Сөйлесіп көре біріз, қыз қалар оса. 2019 жентырамыз. Пробеге қанша болды? 45 мың. Краска таза ғой, а? Метан бар. Метан бар. Заводской метан. Задний камераларымыз бар. Так, заводский метан. Заводский метанның парғы. Не аңдады, не аңдады. Тұрып кеп тұратын жері бар. Краска таза. Кимеген. Кемшілік жоқ. Кемшілік жоқ. 45 мың дедің пробег. Так, чехол полик, нюмнамыз бәрі тасталған. Медикар бар. Салон көрінісілеріміз жақсы. Қанша айтасыз? 130 айтылады. Вариант қандай?
Договор, бартер. Сөйлесіп көруге болады, иә? А, сөйлесіп көресіз. Аха, любой вариантларыңыз болса, айтып қоңырау қыла бересіздер. Телефон 90-дан 90-лық 735-06-16. Қайдан машина? Нөкістік машина. Қызық қалар болса, хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Вариантларыңыз айтсаңыз болады екен. Так, 2019 жыл Gold. 76 мың дейсіз бе? Пробег 76 мың болыпты. Болаламыз жақсы. Краска қандай? Бампер де бар. Алмастырылған ба? Алмастырылған ба? Бампер алмастырылған. Басқа жағы металда? Краска жоқ. Тексеріп көріп ала бересіздер. 76 мың пробег дейді. Так. Салон көрінісілемісім. Жақсы. Так, видеорегистратор бар. Екінші позиция. Метан бар. Спойлер бар. Бір жүз жиырма миллион ба? Өте, өте. Бір жүз жиырма миллион айтады, келісеміз. Вариант қандай? Нақ автокредит. Нақ автокредит. Қараспаймыз. Қарасу жоқ. Телефон? 90-лық. 90-лық? 723. 723. 69-69. 69-69. Сөйлесе бересіздер. 2017 жыл. Так, машина раван қылынған. Раван емес. Краскасы қандай? Жоқ па ешенде? Ешенде жоқ. Так. Так, бияны қырылған жері бар. Таразға тиіп кеткен бе? Таразға тиген жері бар қырылған. Раван қылынған дедік. Метан бар ғой, иә? Пробег қанша болды? 76 мың пробег. Так, балонлам жақсы екен. Мекке балонға басылған. Аха, кеше салып әкетті. Шихол поликлиника ұстасталған. Екінші позиция. 76 мың пробег. Салон көрінісілеміз. Жаман емес. Қанша айтасыз? 115. 115 айтылады. Вариант қандай болады? Вариант сана. Тек наққа ма? Қай жерде бітеді? Так. Бітетін жерін айта алмаймын деді. Өзіңіз қоңырау қылып келісіп көре бересіздер. 115 айтылады. Телефон? 97-ден? 561-071-075. Қайыр машина? Нөкіштікі. Қызық қалар сөйлесе бересіздер. Несе 2-ден көплеу сұрайсыздар. Қолдан келгенше көпле түсіруге әрекет етемін. 2013 жыл. Гибрид мотор. Консерві істеп тұр ма? Істеп тұрды. Кемшілік? Кемшілік жоқ. Метан бар. Істетілді ме бұяқлар? Лонжеронлар істетілді ме? Істетілді. Краскасы қандай? Қайырлады? Кірелді. Шірік жерлер істетілген. Так, балонлар орташа. Пробегі? Тек кірелді болды, шірік. Басқа жоқар бетілерінде? Иә. Краска болмады, иә? Неде бар емес пе? Неде іштерінде? Бұяқы өтпеді ме? Иә. Бұл не зат, мойкада не қан ба, иә? Дақ болған ба? Білініп тұрды өзі болған. А, өйер көрініп тұрды, ар жағында да не бар да, қожалық көрініп тұрды да. Краскының несі ме, сондай ма. Неше дедіңіз пробегті? 115 мың пробег. Салонам жақсы. Шихол поликлиника ұстасталған. Метан бар. Айналамыз электрический. Есіктерде сөмке бар. Ұстамасам жаман емес. Бияңды да, иә? Так, бияңды да. Шерген жер істетілген. Қанша айтасыз? 60 миллион айтылады. Доғырға береміз бе? Қандай вариант басқа? Нақтан басқа? Бартер қылсақ болады ма? Бартер қылсақ болады. Қандай машинға? Cobalt. Cobalt болса? Nexia 3 Gentra болса? Үстінде доплатасы менен бартер қылуға болады. Қарасатын жер бар ма азғантай болса? Қарасатын жерлеріміз бар дейді. Қайыр машина? Маңғыттың машина Амандарайынғы. Телефон? 93-тен? 361. 0005. Маңғытта көбінен көп 150 ұстайды, иә? Қызық қалар сөйлесе бересіздер. Жентра 2018. Арабан ба? Арабан қылынған ба? Завод ба? Қылынған ба?
Так, Рабан екен өзі. Жүрген қанша болды? 42 000 жүріп тұрды. Так, подогрев сидина. Жиқол болыклер. Тастау керек родной жиқоллары. Машин бензин бе? Метан 4-ші поколение. 4-ші поколение метан деген. Краска таза ғой, а? Краска жоқ. Рабан 2-ші позиция. Титан дискілер менен. Қанша бағасы? 125. 125 айтылады, а? Вариант. Яғамыз алмастырамыз, доғырға беріп жібереміз. Тек наққа ма? Автокредитке беріп жібереміз. Автокредитке беріледі, наққа беріледі. Телефон? 94. 94-тен 143. 143. 1991. 1991. Маңғыттың машина олай ма? Маңғыттың машина. Сөйлесе бересіз қызық қалдар болса. Матиз 2015 жыл. Машин полный краска дейді. Удар бар ма? Удар жоқ. Метан бар, а? Метаны бар. Машин полный краска дейді. Мотор қадағайлар жақсы ма? Не кемшілік бар? Я? Тек краска, я? Қадағай, коробка, бәрі саз. Неше мың болды пробегі? 436 мың пробег. Так, салон көріністеріміз орташа. Қанша айтасыз? 40. 40 айтамыз. Доғырға береміз бе? Неше баста? 15. 10 миллион берсек бола ма? Басында. 10 миллион. Ар жағын сөйлесеміз ғой. Да? 10 миллион берсек сөйлесе бола ма? 15 пе? Так, кемінде 15 миллион дейді, ар жағын сөйлесеміз дейді. Наққа қарға айтып отырды, келісеміз. Қайырды машын? Нөкс. Нөкске. Телефонды айтып жіберем. 88. 88-ден? 355. 71. 71. 72. Сөйлесіп көре бересіздер, қызық қалар болса. Spark 2015 жылы екен. Метан бар, кондиционер бар. Пульт бар. Жүргені қанша болды? 118. 118 мың жүрген. 118 мың жүрген. Шехол поликлиниканы тасталған, салон көріністеріміз жақсы. Так. Титан дискі басылған. Краска қандай? Краска таза. Таза жоқ па ішінде? Краска таза дейді. Ішінде жоқ. Так, балонлансам таза. Қанша айтасыз? 75. 75 айтылады. Келсеміз ғой, а? Вариант қандай? Вариант нақ кредит. Нақ автокредит, қара су, алмастыру, ондай жоқ. Тек нақ пен автокредит дейді. Телефон? 91-ден 376 89 89 қайыр машын? Нөкстің машын. Сөйлесіп көре бересіздер, Spark сұрағалар. 2013 Cobalt малошный реңде бірінші позиция екен, а? Мотор ашылған ба? Мотор полный тақланған. Полный тақланған. Ашылған, тақланған. Аха. Краскасы қандай? Капотта краска бар екен, а? Краска бар, капотта. Капотта бар. Екі крел деп алынды, а? Алмастырылған ба крел? Иә. Өзінің. Рең қоспай тұрды да, екі реңіне, қапы мен крелдің реңі. Краскасы бар. Удар болған ба алдынан? Иә, страшный емес. Страшный емес, бірақ удар бар. Машинамен дүңгіскен бе, бірақ құлап кеткен бе үстіне? Дүңгіскен. Ізінен бар болған, иә? Пробег қанша болды? Пробег 4000. 407 000. Жаңа айтқандай, бірінші позиция. Бияқларында краскасы қандай? Краска енді бияқларында жоқ. Мына қапталда майда шүйде бар. Майда шүйде. Ондай страшный удар. Удар жоқ, иә? Бармай, бір жағында. Өтпек мен бермен қарай? Иә, иә. Метан бар. Метан бар. Аха. Қалай жағдайы қалай? Не кемшілік бар енді? Еш кемшілігі жоқ. Коробка, ходовой көру керек емес пе? Иә, иә, еш кемшілігі жоқ. Айыбы жаңа краска алды ретінде. Краска енді сат таза алыш керек. Қанша айтасыз? 70 айтып отырмыз, кемі бар ғой. 70 айтасыз? Келістіремін. Аха, келістіруге болады. Болады. Не қыламыз, доғырға береміз бе?
Doğurga bu sana. Kança veremiz doğurga. Basta kemde kança veri görüm. Akşasın jağdayına qarap qoңыроq bolsın baya. Ha, şuna qarap tilip bolaşar. Tak, dostlar, doğurga beremen deydi. Akşasın jağdayınızğa qarap turup, akşasın jağdayınızğa qarap turup, qoңıроq qılıp söyləs körə bərət kənsizlər. Qayırdı maşını? Mağıtdıq ken bulda. Ya, naqqa 70 aytadı, onam kelsigə boladı. Başqa variantlarınız bolsa da qoңıроq qıla bərsizlər. Telefonunuzu açıyorum. 99-dan 546 69-66 Сөйлесіп көре бересіздер, қызықсаңыз. Sparking тазасынан көрек дегілер үшін автомат коробка 2021. Пробег қанша болды? 31600 болды. Автоматына сұрағандарға. Салон көрсетеміз жақсы. Так, Меджигар бар. Дефлекторлар қойылған. Метан? Метан 4-ші поколение метанымыз бар. Арқа парктроникілеріміз бар. Краска таза ғо? Краска таза. Қанша айтасыз? 110 миллион айтылып отырды, келісеміз. Нақ болады, автокредит болады. Доғыра бермейміз, алмастырмаймыз. Ондай жоқ, иә. Тек нақ болған автокредит. Қайырды машина? Нөкістікі. Телефон? 650-90-нан. 650? 33-44. 33-44. Сөйлесіп көре бересіздер, қызыққандар болса. Несие үш сұрағандар үшін 2019 жыл. Неше мың болды жүргені? 76 мың болды. Краска таза ғой, иә? Таза. Краска таза. 76 мың жүрген. Никель-пикелдер қойылған. Ұстағышқа, атларына. Так, салон көрсем жақсы. Родной жиқоллары, линия поликтер тасталған. 76 мың. Так, машин бензин бе? Метан 4-ші поколение, иә? Артларымызда да никельдер басылған. Краска таза дейді. Қанша айтасыз? 98 айтамыз. 98 миллион айтылады. Вариант қандай? Мына автокредит. Азғанда қараспаймыз ба? Қарасатын жері жоқ дейді. Бітетін жерін айта аласыз ба? 95-ке бітеді. 90-ға не? 95-ке бітеді дейді. 93-ке сұрап тұрды дейді, 95-ке бітеді дейді. Телефоныңызды айтып беріңіз. 97-ден. 788. 33-44. Сөйлесе бересіздер, неше жыл тұрғандар. Так, Cobalt, нешінші жыл? Мына 2022. 2022. Автомат па? Автомат. Мына автомат. Так, неше мың болды пробегі оның? Пробегі 1200. Так, тонерка басылыпты арқасына. Алдында да тонеркасы бар екен, иә? Рұқсатнамасы бар ма? Тонерканың рұқсатнамасы бар, иә? 22 шихол поликлеміз тасталған. Автомат коробка. 1200 км дедіңіз бе? 1200 км. Метан қойылған ба, қойылмаған ба? Бензин. Машин бензинде. Шарт емес ғой, таза заттың артын көрсету. Так, таза машина не? Қаншаның бағасы? Бағасын енді келісіп береміз. Келіскенде қанша айтасыз? 150 айтамыз, келісіп береміз. Мынау да сондай, мынау 2000 біздің машин болды. Аха, 150 миллион айтылады. 150 айта қайтылады енді. Вариантлар қандай болады? Вариант автокредит, нақ. Автокредит пен нақ. Бұл нешінші жыл? Бұл 2020. 2020 жыл. Пробег неше болды екен? 42 мың. 42 мың. Так, бұл да автомат коробка. Раван. Бұл Раван, иә? 4-ші позиция. Аха. Краскасы қандай? Краска өзім родной краска. Қашылған жерлер бар ма? Иә, мына сызғанда мынандай жолда майда болды шығанда. Сызылған жерлер бар, майда болады сызған жерлеріміз бар. Так, бұл Раван. 4-ші позиция, автомат коробка. Балонлары жақсы. Метан бар ма? Метан бар, Евро 4. Евро 4 метанымыз бар. Бұның бағасы қандай? Бұның бағасы да сол, екеуін бір айтып отырдым. Бұлан 150 айтасыз ба? 150 айтамын. Келісіп береміз. Бұғанан 150 миллион айтамын дейді, келісеміз. Договорға бермейміз бе? Иә, договор емес. Не, автокредитке ме? Автокредитпен наққа. Автокредитпен наққа дейді. Телефоныңызды айтып жіберіңіз аға. Телефон 97-лік. 97-ден? 500-дің өзі. 500? 60-94. 60-94. Қайырды машиналар? Нөкістің машиналары. Сөйлесіп көре бересіз, қызыққандар болса. Тосылар, бірінші бөлімді сонымен жұмақлаймын. Дақылесе, екінші бөлімді ертең бірінші күні
түскөй чыгарамын.